Таатта улууһугар барыта 1302 доруобуйаларыгар хааччахтаах дьон баар. Кинилэр кыһалҕаларын кыччатар уонна мунаарар ыйытыыларыгар хоруй биэрэр туһуттан үгэс курдук инбэлииттэр декадаларыгар сөп түбэһиннэрэн тэрилтэ управление салайааччыларын үлэһиттэрин кытта көрсүһүү тэриллэр. Сэттэ нэһилиэктэн анаан сүбэ ыла кэлбит түөрт доруобуйаларынан хааччахтаах киһи пенсионнай, налоговай, социальнай харысхал Саха Минстрах тэрилтэлэрин дьарыктаах буолуу киинин үлэһиттэрин уонна Ытык Күөл баһылыга Егор Павлова кытта көрүстүлэр. Кыһалҕалаахтар эмп-том страховка өттүгэр араас төлөбүргэ көрсөр уустуктарын баһаартарар баҕаттан түгэнинэн туһанан харса суох туруорсан, ыйытан истилэр. Холобура, хомолтобун этэбин, реабилитолог бу социальнайтан кэлбэтэх уонна центральный районный больницаттан врач представитель эмиэ суох. Бэйэм опорно-двигательнай аппаратым ыалдьар, уонна оннук ыалдьааччылар элбэхтэр. Ону Төҥүлүгэ ити безбарьерная среда диэн программа баар. Онон туалет для инвалидов диэн баар буолуохтаах. Ол суох. Улууска инбэлииттэр ахсааннара сыл аайы элбээн иһэр. Өскөтүн былырыын хараҕынан 66 киһи учуокка турбут эбит буоллаҕына, быйыл ахсаан аҕуһаҥҥа тэҥнэспит. Аны истибэттэр үс сыллааҕыта 70 буоллахтарына, икки сыл иһигэр сүрбэ киһи эбиллибит. Колясканан тахсыыга условиялар тэриллиэхтэрин наада. Уонна былаана көрбөт, истибэт дьоннорго хайаан даҕаны улахан бэлиэлэр баар буолуохтарын наада. Кабинеттарга. Кабинеттарга ин хайаан даҕаны эп яркай еще раскраскалар. Бу күннэргэ улуус киинигэр көрбөт-истибэт уонна кэлээскэлээх дьоҥҥо анаан условияны тэрийиигэ туруорсуу улуус салалтатыгар түһэн, сотору олоххо киллэриллэн барыаҕа. Жанна Бурмистрова, Накенси Винокуров, Саха телевидениетэ, Таатта.